Jadi bijog ma Jesus yan doloki dungi masih tokok ma halak mai huton ibana dungi tokok goma sada halak na huliton sumobay ibana hun madidok ale Tuhan molon na olo ho tagpayas hodo au. Jadi disudukkan Jesus matangan na laos di jamama hun madidok na olo do au ias maho. Jadi pitok malum mahulit nai dungi didok Yesus mamadok ibana malat maho unang paboa-boa manang tuise alai lao maho patuduhon ma dirim tumalim dungi pelehon ma na didok ni si Musa si pelehononmu kay panindang iyon tu nasida dungi ponggot ma Jesus tu huta Kapernaum. Jadi Roma tu jolona sada hidup di soldado mangelek-elek ibana din nama oleh Tuhan. Sapeak do na bosokku di jabuku nasario do ibana masai begdik diahap. Dungi dina Jesus ma madok ibana kope au pamalum saidna. Dungi didok induk ni soldadu ima mangalusi ale Tuhan na hurang tamado au molotung de gionmu jabuku dok ma hatasi sedok asai pas na bosokku. Aigagi au jolmanan di kerajaan menamangagajai soldadu molo hudok tunasada tusadui maho laudo ibana ia tunasada tuon maho ba rodo ibana jala ia hudok tuna posokku on mabain jadi ido dibain. Jadi longang mawani Jesus umpegesa kaberi dok mamadok akan namangi huton ibana na tutudo na hudok kotuhamu kagi di halak Israel dang jupangau hapok siaw nasongoni alai hudok matuhamu togop do nagosogot sian pugba dohot sian pastima kabedongan sapanganan si Abraham dohot si Ishak dohot si Jakob di harajaon banua gicangi alai anggo aka anak ni harajaon ni hian si pabalio do di sogot tunaholom bagi podipot di sima masang gagok dohot na patunguripon los di jok Jesus mamadok idok nasi idok di soldadui lau maho cupako maho bak tu hapok siaumi. Jadi pas mana posonai di nasang obasin tungi Roma Jesus tu bagas ni si Petrus jadi pihak ma di dasi matua buku di si Petrusi pane-paneon. Jadi di Jawa matangan na dungi ditadikon pane-pane dungi ditadikon pane-pane ima ibana los hehedo makobasi di ibana alai tungbot aginai di papuan halak ma tulabungna togop na sinongkopan dia kasih bolis hatana do di bahin pabalion si bolisi jala di pamalu do saluhunda akan nama niai asa jupang na didok ni panugang Jesaya ibana do mangusung pagdang orata jala kasaita di pausan asadong di da Jesus to ni halak na makaliang ibana didokon matagibak tu bagibaan. Jadi Roma sada si boto surat mandok tu ibana ali guru saina iutonok kudoho manang tu dia peholao dungi di najis mamadok ibana nama liang doa ka tu asu nama rasa do pidong akan nama tonga-tonga lain nama tonga-tonga langit ale angko dia anak ni John mai tanga dong HP ni uluna. Jadi adong masa halak siat akasi sianna nama dok tu ibana ale Tuhan ua luas au jolo mananum damang alani najis mamadok ibana au mai hutun akan nama tima pasubu mananum nama tena dungi bongat mai ibana tu parau jadi di hutun akasi sian nama ibana dungi koma haba-haba siapa lautus titawi pola di dukup ya gagalubangi pagawi alai nata podong doang go ibana. Jadi rapoto nakasi sian ibana disungguli ma didok ma ale Tuhan urupi ma namago ma hamu dungi ni nama mandok nasida na babia do hamu HP hamu hapak sian na medi lau sehe ma ibana hona hata ma alogo do tahu di bain kai mirak situ tuma alai takalomong magwani jolmai akanin nama halak dia doon gugudok na do HP alogo nang tawi
asa dong saat ibana go dibagi bayi tuluat ni halak kadara go masian pagbada dua halak nasi nonggo pandisi budis menjupako di bana masih jogbut do nasida pola sotak bulus manangise pedalani dungi jojo mana sida nin nama oi maghua ho tuhami ho anak ni debata nagodo HP mangaksai hami dinasotikina dobe alai tongon macap baca pali bai bisa pungwal bolon dang pola dao sian ibana dongi dipangido dongi dipangido akasi polisi tu ibana dinama molo ikon pabalion muhami sugu mahami mambungoti bai binasa pungwanan dongi didok mamadok nasida atau lau mane hamu dongi hagua nasida lau songkok tua ka babi dongi magbubuk babi nasa pungwani siatol pingi tu tau lau mate mogap dia aiki dongi mapokus makapang mahani lau tu hutai dipabua masaluhuna nang taging watu jolma nasi nonggo panisi polisi yan dongi uang masalu pangisi ni hutai mandapot Jesus jadi dong dida dipangido matu ibana anggia di tadi kon luat nasida.